Сӕрдыгон улӕфтӕй рахизӕны фӕстӕ закъондӕттӕг орган ацы къуыри ауагъта сессийы фыццаг рабадт. Сессийы куыстмӕ хуынд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый бакодта сессийы ӕмӕ раныхас кодта депутатон корпусы раз. Йӕ цӕстӕнгас банысан кодта республикӕйы иумиаг цардхъомдзинад цы ӕмвӕзадыл ис, уый фӕдыл. Паддзахады хицауӕггӕнӕг къабӕзтӕ сӕйраджыдӕр та хицауад ӕмӕ парламенты ӕмархайд президент банымадта ӕвӕрццагыл. Зӕгъгӕ, депутатон корпус хайад исы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарстатӕ биноныг кӕныны хъуыддаджы. Президент фӕхицӕн кодта республикӕйы сӕйраг финансон документ, зӕгъгӕ, паддзахадон бюджеты сарӕзт, йӕ райст ӕмӕ нысанмӕздӕхтдзинад депутатон корпусӕн у цӕстуынгӕ, ӕмӕ уый иумиагӕй дӕтты хорз фӕстиуӕг. Лично я, как глава государства, как президент, доволен той работой, той, тем взаимодействием, которое на сегодняшний день есть между исполнительной властью и законодательной властью. Мне это импонирует. Еще раз хочу подчеркнуть, без вот этого взаимодействия, тесного общения и работы тесной, ни одно общество вперед не может идти. Более того, вы фактически депутаты участвуют во всех сферах жизнедеятельности, начиная, государство, начиная от определения, принятия, рассмотрения, изучения государственного бюджета. Основной финансовый документ, который у нас есть, это государственный бюджет. Вы в нем участвуете, вы все видите, вы задаете вопросы. И вы можете подтвердить, что действительно с фактически бюджета, который мы с вами еще утверждали в 2017 году, 2017 году в декабре месяце, существенно увеличился бюджет Республики Южная Осетия. Фактически на сегодняшний день это составляет около 500 миллионов рублей. Помним, что в декабре 2016 года бюджет на 2017 год составлял 700 с лишним миллионов рублей. На сегодняшний день последние поправки, которые вы утвердили, составляют 1 миллиард 200, если я не ошибаюсь, 248 миллионов рублей. Это говорит о том, что существенное увеличение государственного бюджета, в свою очередь это говорит о том, что у государства есть больше возможностей уделять внимание тем социальным проектам, обязательства которых взяли мы. Мы, я имею в виду власть, потому что эти социальные обязательства, я не говорю, что мы взяли, когда Бибилов Анатолий Ильич стал президентом, а эти обязательства, они перед властью. Перед властью, и если говорить о преемственности власти, о которой вы помните, я всегда говорил, что преемственность власти обязательно должна быть, то, соответственно, в этой преемственности власти хочу вам сказать, что исполнительная власть, правительство, они отказываются от всех тех обязательств, которые на себя приняли представители или люди, которые представляли власть в прошлые годы. Вот это я называю преемственностью власти. Правительство, президент не отказывается от тех проблем, которые были и остаются. Правительство, президент не отказывается от тех плюсов, которые были в предыдущей власти тоже. То есть и плюсы, и минусы, они все наши, нашего общества. Поэтому отказываться от плюсов, конечно же, не намерены, а решать вопросы, проблемные вопросы, которые стоят долгие годы перед нашим обществом, перед личностью, перед государством, мы обязаны и будем, конечно, эти вопросы решать. Президент акцент сӕвӕрдта цӕрӕнуатон проблемӕ хӕсты фӕстиуӕгӕн кӕмӕн сывзӕрд, уыдоныл. Фӕнысан кодта цыбыр рӕстӕгмӕ сын цас агъуыстытӕ раивын ӕмӕ хӕдзӕрттӕ саразын бантыст, уый. Уыимӕ иумӕ ма ӕрдзырдта куыстмыздтӕ, пенситӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон бафыстытӕ азӕй-азмӕ цадӕггай куыд фылдӕр кӕндзысты, ууыл. Уӕрӕсейы Федерациимӕ бадзырды фӕлгӕтты уал АЦАС фыццаг рады фӕфылдӕр уыдзысты медицинон кусджытӕн сӕ мыздтӕ. В этом году практически мы отремонтировали или заново построили около 50 квартир и отремонтировали кровли, крыши около 130 домов. Я думаю, что это серьезный показатель для того, чтобы оценивать работу правительства положительно. И я, конечно, за это благодарю всех тех людей, которые непосредственно участвуют в этом строительстве. Что касается социальной направленности. Значит, перед правительством поставлена задача на 2019 год, чтобы заработная плата населения не была ниже прожиточного минимума. Эта задача стоит на 2019 год. Чтобы пенсии были не ниже прожиточного минимума. И чтобы денежное довольствие или рождение на одного ребенка, на первого ребенка, увеличилось еще на 50%. Вот эти основные показатели, которые мы перед собой поставили, цель, которая перед нами стоит, я думаю, что благодаря слаженной работе правительства, благодаря слаженной работе правительства и парламента нам это удастся сделать. Я в этом уверен. Афӕдзӕй къаддӕр баззад парламентон ӕвзӕрстытӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахатыд депутатон корпусмӕ фӕстӕмӕ ма ӕвзӕрстыты хайад чи иса, уыдон архайд цӕмӕй уа цивилон. Зӕгъгӕ, хӕссут бӕрндзинад уӕ къахдзӕфтӕн, ут ӕргом адӕмимӕ. Ууыл баст уыдзӕн фӕстӕдӕр иумиаг куысты гъӕд дӕр. Я думаю, что политическая борьба, она должна быть не такой, какой мы ее привыкли видеть, радикальной, не такой, где бы мы призывали людей выходить там на площади, там, собираться в местах в других, там, в школах, там, футбольных и так далее, и так далее, а должны носить цивилизованный характер. И если мы придем к тому, если уже политическая зрелость наших политических деятелей, наших людей, которые будут участвовать в этих парламентских выборах, они уже будут носить как действия человека политически зрелого, тогда можем говорить, что у нас в принципе общество, оно сделало серьезные шаги для того, чтобы иметь и политическую культуру, и для того, чтобы международное сообщество и те люди, которые следят за процессами политическими, экономическими в Республике Южная Осетия, смело могли говорить, что да, действительно общество довольно-таки серьезно развивается, общество довольно-таки серьезно развилось именно в политическом отношении, общество довольно-таки серьезно уже подходит к тем процессам политическим, которые неизбежны в любом, в принципе, обществе. В данном случае в обществе нашей в Республике Южная Осетия. Поэтому я призываю, конечно же, осталось не так уж много времени, но я призываю всех, и тех, которые здесь депутаты будут баллотироваться, и тех, которые будут баллотироваться, планируют баллотироваться в депутаты парламента Республики Южная Осетия, быть откровенными, честными перед собой и абсолютно ответственными перед народом Республики Южная Осетия. Я считаю, что это самое, может быть, главное достижение для нашего общества. Сессийы боны фӕткмӕ ӕркӕсыны агъоммӕ залы айзӕлдысты паддзахадон гимны зӕлтӕ, депутатон корпусыл сӕмбӕлдысты къахылӕудӕй. Цыппар фарстайы хаст ӕрцыд райсынмӕ, уыдонӕй иу нӕ республикӕйы районты ӕрдзон газӕй ифтонг кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерациимӕ цы бадзырд бафыстӕуыд, уый сратификаци кӕнын. Хъусдардмӕ рахаста парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тедеты Руслан. В соответствии со статьей 15 Закона Республики Южная Осетия о международных договорах Республики Южная Осетия президент Республики Южная Осетия внес в парламент Республики Южная Осетия проект закона о ратификации соглашения между правительством Республики Южная Осетия и правительством Российской Федерации об условиях купли-продажи акций и дальнейшей деятельности открытого акционерного общества «Газпром» Южная Осетия, подписанного 24 мая 2018 года на Петербургском экономическом форуме в Санкт-Петербурге. Бадзырд ратификаци ӕрцыд иумиаг разыдзинадӕй. Дарддӕр фиддонты фӕдыл кодексмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Сӕ нысан нӕ республикӕйы территорийыл архайӕг арӕзтадон-цалцӕггӕнӕн организацитӕн паддзахадон бюджетмӕ фиддонтӕ фидын кӕнын. Ацы фарст нӕ хаудзӕн хисӕрмагонд куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕм. Фарста сессийы куыстмӕ бавдыста бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Жанна. Фиддонты фӕдыл кодексы 239 статья дыккӕгӕм пункты бындурыл нырмӕ подрядон организацитӕ ӕфтиаджы хъалонӕй уыдысты сӕрибар, цӕй фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы территорийыл бакуыстгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ цыдысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Нӕ цӕуыд пайда паддзахадон бюджетӕн. Ныр ацы хъуыддагӕн кӕрон ӕрцӕудзӕн. Законопроект, как вы понимаете, говорит о том, чтобы все подрядные организации, которые осуществляют деятельность по строительно-восстановительным работам за счет российской помощи, а непосредственно касаемые инвестпрограммы, они до сих пор не облагались налогом на прибыль. Этот налог мы сегодня вводим. Я думаю, что здесь слова излишни, разговоры уже как бы Смысла нету дальше о чем-то говорить. Коротко, ясно. Прошу поддержать. Фиддонты фӕдыл кодексмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ депутатон корпус райста иумиаг разыдзинадӕй. Дарддӕр Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау 1989 20 ӕзты знаджы ныхмӕ чи фӕтох кодта, уыдоны хорзӕхджын кӕнынӕн майдан снысан кӕнын. Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы дӕсазы цытӕн, зӕгъгӕ. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй майдан фидаргӕнгӕйӕ фарсытӕ ӕвзӕрын кодта Фыдыбӕстӕйон хӕсты формулировкӕ. Фӕлӕ нын Гуырдзыстон цы стыр фыдракӕнд сарӕзта, уый нӕй хонӕн конфликт дӕр. Некоторых также смущала формулировка «Отечественная война». Тоже хочу напомнить, что эту формулировку предлагали и члены нашей партии в прошлом, формулировки тех событий, которые вообще происходили на территории Южной Осетии. Эту формулировку предлагали и представители других партий, в этом у нас разногласий нету, слава богу. И действительно крайне странно называть вот то, что тот ужас и тот геноцид, та война, которая у нас творилась на территории Южной Осетии, очень странно и несколько унизительно называть ее конфликт. Это что за конфликт такой, когда сожжено больше 100 сел, огромное количество беженцев, гибридная война велась против нас в течение 20 с лишним лет, информационная, террористическая, похищение людей, откупы. В итоге две-три фазы, собственно говоря, горячей, так называемой войны, это 90-й год, 2004 год, и как апофеоз всего этого 2008 год. И вот это название этого, того, что происходило, назвать его Отечественная война, это очень правильно, на мой взгляд. На мой взгляд, ну тут нас, я уже об этом говорил, тут нас опередили наши братья абхазы, они применяют этот термин уже давно и плотно, у них, значит, даже в законодательстве у них прописано, что называется это именно так, Отечественная война абхазского народа. То же самое должно быть и у нас, потому что это, по меньшей мере, неуважение к тем, кто воевал, к тем, кто здесь вообще находился, вообще ко всему осетинскому народу. Поэтому вот это что касается, собственно говоря, надписи на медали. И вот я вас прошу поэтому войти, значит, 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 понять, что сейчас происходит, и все-таки, если какие-то вопросы у нас возникнут, то тут у нас присутствует по моему приглашению непосредственно разработчик этой награды Костак Иванович Кочиев, и он согласен ответить на все наши вопросы. Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Нуна куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ майданӕй саккаг кӕндзысты хӕстон архайджытӕй чи басгуыхт, уыдоны. Тыхон структурӕтӕ уыд ӕви нӕ, уымӕ ӕнӕкӕсгӕ, уымӕй дарддӕр ма лӕвӕрд цӕудзӕн нӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау ӕндӕр бӕстӕтӕй чи тох кодта ӕмӕ уӕлдай стырдӕр ӕхсардзинад чи равдыста, уыдоны. Данная медаль, как уже мы сказали, что она связана с десятилетием победы Отечественной войны народа Южной Осетии. Медалью награждаются все лица, награжденные медалью защитнику Отечества. Также данной медалью награждаются военнослужащие и бойцы отрядов самообороны, принимающие активное участие в боевых действиях по обороне Республики Южная Осетия в период с 1989 года по 2008 год. Также гражданские лица, принимающие также активное участие и внесшие значимый вклад в становление государственности Республики Южная Осетия, укреплению обороноспособности и обеспечению безопасности жизнедеятельности страны в военное время. Награждаются граждане, иностранные граждане, граждане иностранных государств за заслуги в защите свободы и независимости Республики Южная Осетия и за помощь в становлении и укреплении независимости государственности Республики Южная Осетия. Медаль в ознаменование десятилетия победы Отечественной войны народа Южной Осетии носится на левой стороне груди после медали защитнику Отечества. При награждении, значит, медали также вручается удостоверение о награждении. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр сессийы куыстмӕ бахаста фӕндон, цӕмӕй Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы дӕсазы цытӕн майдан фыццаг саккаг кӕной Бибылты Анатолийӕн. Зӕгъгӕ, Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау хӕстон архайдтыты ӕхсардзинад уыд цӕстуынгӕ ӕмӕ дызӕрдыггаг никӕмӕн у. Депутатон корпус иумиаг разыдзинад равдыстой фыццаг майданӕй паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолийы схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Анатолий Ильич с начала 90-х годов, с 92-93 годах находится здесь, в Южной Осетии, возглавлял соответствующие, с достоинством возглавлял соответствующие подразделения Министерства обороны, никуда не бегал, 8-9 числа находился, делал все возможное для того, чтобы мы отстояли нашу республику. На самом деле, если мы медаль, новую медаль касательно десятилетия освобождения, да, то согласно из простой протокольной логики, да, его должен получить президент, который участвовал, как я уже сказал, во всем этом и поддерживая ваше предложение. Парламентаритӕ сӕ фӕнд бафидар кодтой уагӕвӕрдӕй. Постановление парламента Республики Южная Осетия о награждении президента Республики Южная Осетия Бибилова Анатолия Ильича медалью во знаменование десятилетия победы в Отечественной войне народа Южной Осетии за значимый личный вклад в становление государственности Республики Южная Осетия, укрепление обороноспособности и обеспечение безопасности жизнедеятельности страны парламент Республики Южная Осетия постановляет. Первое. Наградить президента Республики Южная Осетия Бибилова Анатолия Ильича медалью во знаменование десятилетия победы в Отечественной войне народа Южной Осетии. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председателя парламента Республики Южная Осетия Гассиев. Прошу голосовать. Кто за? Кто против? Воздержался? Таковых нет. Спасибо. Дарддӕр сесси ӕркаст уӕлӕмхас фарстытӕм дӕр. Депутат Тедеты Бахва коллегӕты хъусдард аздӕхта ӕрӕджыйӕн интернетон хызӕджы йӕ ном счъизи кӕныны чи бакуыстӕуыд, уымӕ. Зӕгъгӕ, нӕ хъӕуы иумиаг къамис саразын рӕстдзинад сбӕлвырд кӕнынӕн ӕмӕ карзӕй бафхӕрын аххосджынты. Я не буду сейчас вдаваться в историю, наверное, все прекрасно знаете, как склоняют мое имя налево-направо. Но я не буду ни перед кем оправдываться, вы меня извините, пожалуйста. Я выступил по телевидению, я призвал тех людей, кто это видел, кто был свидетелем. И ни один человек до сих пор не появился. Я у вас, как, я у вас, я долго не буду говорить, я у вас прошу совета, вас прошу справедливости. Или создадим, все сделаем по закону, или создадим парламентскую комиссию по расследованию. Я вам прямо говорю, что мое заявление уже есть в прокуратуре, следствие ведется. Я сделаю все возможное и невозможное, чтобы найти Хаушадаймога или Одаме. Я прошу вас, не прошу, чтобы меня поддерживали, это, чтобы поддерживали, это не я, прямо справедливо разобраться в ситуации. Может, был такой случай. Я не знаю, если здоровье не следовательно, да, прокуратура не кусын, МВД не кусын. Фӕлӕ, йӕ базонӕм, хӕримо нӕ вӕдджыгу мохты хӕдӕрис. Сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ бафхӕрын ацы хъуыд уыд иумиаг, уымӕн ӕмӕ иу кой чи ракодта, уый сом та иннӕйы кой ракӕндзӕн, ӕмӕ уый у не хсӕнад хӕццӕгӕнӕн политикӕ. Здесь истина стоит выше всего. Да. Проблема в том, что это преступление частного характера. Это преступление частного характера и без заявления потерпевшей стороны, без заявления потерпевшей стороны. Но в данном случае здесь дело, уголовное дело, дать им ход уголовному делу не получится в любом случае. Это первое. Тем более, если она несовершеннолетняя, что они, чем они писали, да, несовершеннолетняя, тогда там родители, тогда там что, короче, да, там в любом случае человек должен быть наказан или публично оправдан. Надеюсь, что он будет публично оправдан. Сотрудники прокуратуры после проведения всех мероприятий, которые проводятся под эгидой прокуратуры, это и Комитет госбезопасности, это и другие структуры, предоставят, я надеюсь, предоставят нам оптимальную информацию, правдивую информацию по данному вопросу. Я еще раз с гордостью пожму руку своему кумиру молодых годов Бах, теперь скажу, что мой друг был. Если такой случай был, и он останется безнаказанным, кто бы это ни был из чиновников, чифӕнды дӕр ма уӕд. Это очень большое зло нашего общества. Причем резонансные эти события. Все абсолютно обсуждают это и во всех кругах. Не только на кухне, но во всех кругах. Я предлагаю такую вещь, что дать излишние и дополнительные полномочия, или я не знаю, тем структурам, которые расследуют это дело, что тех, кого они допрашивают, чтобы они их не пугали тем, чтобы их, скажем так, с мест уволят и так далее и тому подобное. Дать дополнительные полномочия. Такой факт должен быть расследован и должен быть доведен до конца. Никто от нас не застрахован, из нас человека обвинить. Ну это же вот кто-то придумал, что, во-первых, это наш кавказский менталитет, потом еще и несовершеннолетний и так далее. Так вот я, конечно, не хочу впереди паровоза бежать, там, впереди прокуратуры, которая это дело расследует, Комитет госбезопасности расследует, другие органы подключились, потому что есть правовое поручение найти. Не знаю, какие политические или иные финансовые цели, какие могут оправдать то, что вот они сделали. И я прямо вам скажу, абсолютно не уверен, что виновных найдут, но абсолютно уверен в том, что высший суд, который существует, он найдет рано или поздно тех, кто это делал. Потому что всегда, все, что мы делаем, всегда к нам возвращается. Дарддӕр депутат Чилӕхсаты Владимир иумиаг хъусдард аздӕхта хъӕууон цардмӕ, зӕгъгӕ, зӕххы куыст ӕмӕ фосдарды куыстытӕ сты хъӕууон цардӕн йӕ сӕйраг рахӕцӕнтӕ ӕмӕ сын вӕййы проблемӕтӕ, кӕцытӕ сты хъусӕрдаринаг. Каникулты уыдысты парламент, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, алы депутат дӕр сӕ йӕ избирателтимӕ ӕмбӕлдис, ныхас кодтой ӕмӕ сын сӕ проблемӕтӕ ӕмбӕрстой. Ну, мах афтӕ арӕзтам. Иу ахӕм район нӕй, иу ахӕм ӕвӕццӕгӕн хъӕу нӕй, кӕм нӕ уыдыстӕм мах горӕт дӕр ӕмӕ район дӕр афтӕ. Ӕмӕ сын сӕ проблемӕтӕ мах базыдтам, нӕхимӕ сӕ фӕнысан кодтам. Мӕ афтӕ лӕгтӕн уал иу проблемӕ, ма мӕ фӕндагон цӕрын иу проблемӕ. Хъуыдыйӕ кӕнут дыууӕ азы размӕ Жовы районы нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Южный Осетия куыд хуыйнис. Хуыйнис, низ, низ. Гъамдӕр парламентари кодта машина мах обсуждать. Мӕ бирӕ адӕмы сӕдӕр сӕ хуытӕ ныццагъдысты иууылдӕр. Фӕхъомыл сӕ кӕнӕ хъӕуы, хъӕуы адӕм сӕрын чи? Мӕгуыр чи сты уыдон. Сӕ чи нӕ кусы, уыдон сӕ бинонты, сӕ сывӕллӕтты дарынц именно сӕ фосӕй. Мӕ цин никуы нӕ допустим адӕмӕн нӕ хъӕуы дӕр куыд хъуымӕ адӕймаг. Да ин мӕн аразын допустим дачниктӕ ис, сӕ бирӕ туйдӕр хорз у хъӕуы, дачалӕ хъӕуы аразын сӕ башывай баулӕфӕй расай фӕджы. Сӕрдӕй зымӕгӕй чи суны, мӕ уыдонӕн фос кӕнын уӕд зын у. Мӕхи хицауад бахӕс кодта районтӕн алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй сӕ кӕмӕн сӕ хуытамардыст уыдон балмайой, мӕ сӕ ома списоктӕ рарвитой хицауадмӕ, уыцы хицауад. Мӕ сӕ бафыстӕгтой компенсаци. Кӕсы, абыйсат кодтой, мӕ нӕ сарӕзтой. Абон дӕр ма арӕзт нӕу. Уый раст нӕу. Мӕ дӕр мӕ нӕ ерын. Уӕхӕдӕг зӕгъдзунд фӕзынди фӕстӕмӕ низ, мӕ нӕхъӕн Южный Осетия дуне сты бирӕ фос сӕгъдӕнч. Абони дӕр ма сӕ ныгӕнынч мӕ сӕ ну мӕлынч сӕ фос. Мӕ зӕрдӕ мын куы загътон, хъӕбун адӕймагӕн йӕ хӕдзары хъуг куыннӕ уа, гал куыннӕ уа, уӕд дын куыд хъуамӕ бакуса? Куыд хъуамӕ куыд хъуамӕ фӕсӕра хъӕуы мидӕг? Мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, ис районты хистӕртӕ, ис сельсоветтӕ, кӕстӕн хъӕд бахӕс кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цымыдисӕн хӕсгондтӕ ӕрцыдис. Мӕ сӕ балмадтой, кӕсы хъӕуы, кӕсы адӕймагӕн йӕ хъуг или йӕ гал амардис, хӕдон специализаци перечень. Мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хӕусы Шецен рхастой зиан, допустим, мӕ наше низ. Хӕйцӕн хъуам бафида хицауад нӕмӕнгӕй. Компенсация. Бафида. Уымӕн мӕ ашы низ адӕмы тыххӕй ашы низ адӕмы тыххӕй не рцыдис. Ашы низ у хицауады аххосӕй. Уымӕджы ум бадынц соответствующий адӕм, кӕсы непосредственно жауап кӕнынц уыцы хабӕртты. Кӕд ӕрхъуыды кӕнут ам поправкӕты мидӕг ас мах цен рохсӕн кодтам 2 миллион ӕхца, цӕмӕй именно балхӕной вакцинаци дӕр. Хъуыды кӕнут иугӕр. Мӕ йӕ рӕстӕджы, йӕ рӕстӕджы цӕмӕннӕ ӕрцыдис ӕлхӕд хостӕ, мӕ йӕ рӕстӕджы цӕмӕннӕ схос кодтой хъӕутӕн. Кӕд мӕ адӕм сӕхӕдӕг хъӕутӕй цыдысты ардӕм горӕтмӕ, мӕ сӕ ӕлхӕдтой туджаргъӕй. Иу сокон хаттуй 800 рубля. Туджарве. Дууӕ хатт почти почти дууӕ хатт. Фылдӕрӕй. Фылдӕрӕй даже, дӕсеран бирӕ. Масте ну хиоттар сте уже ветчега начу халис. Кама хадиси, ма рластой асламе уже хоста. Фӕлӕ уже поздно, уже низ уже опырхис. Фӕлӕ мӕ мӕ хъуыды афтӕ уӕддӕр лӕппутӕ мӕ сӕмӕй сымах скӕнт поддержка. У мӕ ус адӕмӕн хицауад куы нӕ балхӕна стуртӕ нӕ уӕд хъӕуы нӕ дӕр мичаллӕ. Мӕ урги фӕлитисты иууылдӕр. Хъӕууон хӕдзарады иумиаг перепись уадзыны хъуыддаг адӕммӕ ӕвзӕрын кодта дызӕрдыгдзинад ӕмӕ сӕ хӕдзарон фос не схъӕр кодтой иууыл, банысан кодта Тедеты Нона. Фосыл низ куы фӕзынд, уӕд та хъӕстхуыз уыдысты. И во время этой переписи наше население испугалось, что за эту перепись им будут, как бы они будут платить какие-то деньги. И когда они бирковали вот и крупнорогатый скот, и все, они их прятали. Большую часть своей скотины, грубо говоря, извините за такое слово, они спрятали. Ко мне тоже обратились из Наурского района, когда уже начался падеж скота. И не просто обратились, а, грубо говоря, лӕбурдтой мӕм. Сымах афтӕ, сымах уфтӕ, да, за 800 рублей дом ӕлхӕнӕм, хай дом шоу. Да, мы тоже отреагировали, позвонили в Министерство сельского хозяйства. Министр сельского хозяйства отвечает, что говорит, у нас есть все, мы купили, мы по селам, мы по районам отправили, Бажартун Знаурский район. И потом оказалось так, они отправили столько, сколько у них было на руках, вот это, сейчас сбирка вот По переписи, да? По переписи они отправили. А то, что у населения больше, этого у них не было. Это я говорю только за свой район. Сессийы ма ркастӕуыд ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Дзауы районы цӕрджыты фарстытӕ хаст ӕрцыдысты экономикӕ чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты рабадтмӕ. Джиоты Инал комитеты куыстмӕ фӕхуыдта компетентон къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сын сӕ рӕгъмӕ рахаста Гуфта, Дзау, Хвце, Морго ӕмӕ Уанелы хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлыны рӕстӕджы йын адӕм йӕ разы цы проблемӕтӕ ӕвӕрдтой, уыдон. Сӕйраджыдӕр дзырд цӕуы централон трассӕйы сӕрты хизгӕ адӕм цы проблемӕтӕ ӕвзарынц, ууыл. Гуфтайы трассӕйы кӕрӕтты нӕй тротуартӕ, скъолайы территорийыл та трассӕйыл домдӕй машинӕтӕ сӕ цыд кӕм сындӕг кӕной, ахӕм нысӕнттӕ. Уый аххосагӕн бынат вӕййы трагикон цаутӕн дӕр. Ахӕм проблемӕ ис Дзауы поселочы дӕлуӕлдайдӕр ахуыр аз куы райдайа ӕмӕ сывӕллӕтты трассӕйы сӕрты хизын куы фӕхъӕуы, уӕд. Нужна территория, где будет проходить тротуар. И если нам там будет мешать ЛЭФ, то столбы надо будет перенести. Ну, а посмотреть, можно переносить или нельзя переносить? Да, это уже, ну, я думаю, на месте этот вопрос, как и с администрацией, так и с ресурсом на месте уже решить, посмотреть. И госавтоинспекция тоже должна присутствовать, чтобы как-то огородить проезжую часть и пешеходную часть, чтобы исключить в дальнейшем наезды. Дзырд цыд хъӕуты зымӕгмӕ сугӕй ифтонг кӕныныл дӕр. Цӕрджытӕ сты хъӕстхуыз, зӕгъгӕ, нӕ къухты билет ис, фӕлӕ суг ласын нӕ уадзынц. Ацы проблемӕ хъӕды хӕдзарады управленийы хистӕр банымадта ӕнӕбындурыл. Бирӕтӕ юбилейтӕй ласынмӕ хъавынц цалдӕр хатт ӕмӕ йӕ кӕнынц уӕй, проблемӕ ӕрмӕстдӕр уый мидӕг. Мӕнӕ уӕй чи кӕны, ӕудунӕн мох бор нӕ дӕттӕм, мӕнӕ Урузмӕг дӕр. Бор сын нӕ дӕттӕм, хъуамӕ райсой слӕууы налоговый учеты. Цӕмӕй уӕй кӕной. Мӕ ӕудон хост кӕнынц. Налоговый, это незаконное предпринимательство. مثلا قد лесничий нефес допустим 12 кубометр фӕлӕ клоссо хища надо уже значит уя кӕны вай. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ слӕууы учеты налоговый ӕмӕ налог фида. مثلا фӕндохтӕ. Хвцъейы электроэнергийы централон линиты бын арӕзт ӕрцыд цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Сӕ хицӕуттӕ бахатыдысты, цӕмӕй стырвольтон цӕджындзтӕ хӕдзӕрттӕй фӕфӕстӕдӕр кӕной, науӕд сты тӕссаг уӕлдайдӕр къӕвдабон. Ацы фарст сӕвзӕрын кодта дискусситӕ. Энергоресурс куыд зӕгъы, стырвольтон цӕджындзтӕ комкоммӕ хауынц уӕрӕсейаг коллегӕтӕм, уымӕн ӕмӕ лини у централон. Дыууӕ цӕджындз ахӕссын домдӕуы стыр хӕрдзтӕ, зӕгъы, хӕдзӕртты хицӕуттӕ хъуамӕ разалгъа хъуыды кодтаиккой ӕдасдзинады нормӕтыл ӕмӕ ма бахастаиккой сӕ ныфс ахӕм арӕзтӕдтӕм. Ныр фарс скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн уӕрӕсейаг коллегӕтӕ куыд зӕгъой, афтӕ. Дзырд ма цыд арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытыл. Джиоты Инал хъусдард аздӕхта нӕхи бынӕттон адӕмы кусынмӕ исыны фарстмӕ. Зӕгъы, адӕмы сты ӕгуыст ӕмӕ Дзауы цӕуӕг арӕзтӕдты архайынц ӕрмӕстдӕр ӕцӕгӕлӕттӕ. Президент дӕр хофта жюри, правительствойы сӕрдар дӕр, парламенты сӕрдар дӕр хофта жюри стройка куы сӕуа, уӕд чи хъуамӕ кусой преимущественно бынӕттон адӕм. Енджи чи зуем машина специалистнӕй уӕд ӕрбайсгонамид кӕнӕд. Енер хуцей ис бригада, хслебей бригада, жови бригада, жикы ходжи стройка шедис, хост кӕнынч мохчы шаман на кусам юзен лӕджинауди. Енерӕй не будем ворошить, фӕлӕ омӕй фӕстӕмӕ мола тохӕн хъуыддаг. Доведи до руководства. Уӕлдӕр банысангонд фарстыты ӕмрӕнхъмӕ комитеты куысты дзырд цыд цӕрджыты ӕндӕр проблемӕтыл дӕр. Джиоты Инал бахатыд, цӕмӕй сӕ фӕдыл цы мадзӕлттӕ райстӕуа, уыдон фӕдыл фехъусын кӕной парламентмӕ. Адӕм хъуамӕ зоной сӕ проблемӕтӕ цы сырӕздзӕн, уый.